Femme qui en ce corps demeure, montre-toi mon bien-aimé, quand ses yeux soient ton reflet, quand son souffle soit ton parfum, que tes caresses dessinent tes formes. Lui seul possède ton secret. Je suis le sol qu'il foule, la brise qu'il respire. Mon amour est un jardin qu'on déroule à l'infini. Tapis de tissage divin, sur le rythme de ses pas, mon cœur exécute sa danse, son souffle entraîne ma chevelure, gorgée de henné et de miel. Tracer des courbes pour trancher ce temps qui est le mien, ce temps qui prépare ma chute et la guette. Nous, mon souffle, ce temps qui t'est étranger, je le vois sans toi comme un champ de tournesol, prêt à être cueilli, je le vois, qui s'arrête, qui jette son immobilité sur mes membres et dresse un épouvantail face à mon regard. Je le vois sans rire, sans sanglot, le poumon perclus, le cerveau vidé de son sel. Où est le monde? Pourquoi ne parle-t-il plus? Quel sommeil s'est emparé de lui en ton absence? Et mes doigts ne savent t'écrire le bonheur que sur ton corps. Et ce temps ne plie qu'à ta présence. Et ce temps, qu'a-t-il à faire mon corps? Transparence. Qui m'enseignera comment l'on troque l'amour contre la jouissance, comment d'un nouveau corps revêtu l'on se relève d'un lit, laissant l'ardeur et le frisson se dissoudre dans ses replis, comment l'on suit trait par trait pour l'effacer, la passion portée comme un visage. Qui m'enseignera comment regarder un chemin clos comme une étendue, comment l'on devient glaise qui à la flamme ne durcit. Les secrets de l'univers, pourquoi sont-ils transparents lorsque ta paume, tes doigts mesurent ma paume, mes doigts, et lorsque ta main étreint ma main, pourquoi Hiram surgit-elle à l'horizon de notre chemin, soufflant sur Paris, ombre et musc creusant ces siècles profonds? Elle nous tend un miroir où dormant en une même couche depuis avant le temps. Comme un jaillissement des ténèbres, tu allumas un feu au ciel, à la mer, au centre de la terre. Tu coulas lumière sur mes obscurités, injecta la vie dans ce cadavre qui se délitait en moi. Comme un jaillissement, tu pris ma fougue ensevelie et la lança sur moi, arracha mon cœur au cœur du vide et l'afficha dans ma poitrine. Comme un jaillissement des ténèbres, tu plus de l'encre sur mon souffle et redessina ses formes. Comme un jaillissement des ténèbres, tu jetas 2 dés dans les airs et donna des yeux à mon regard. Comme un jaillissement des ténèbres, tu tiras une chevelure de l'infini et retraça mes veines. Comme un jaillissement des ténèbres, tu portas ta bouche à mon baiser et lui fis retrouver ses lèvres. Comme un jaillissement des ténèbres, tu dérobas 2 galets à la lune et posa 2 pointes sur ma poitrine. Comme un jaillissement des ténèbres, tu surgis et bus le ruisseau qui coula de mon sein. Elle gisait sur le sol, exténuée de désir. Le désir tressait ses entrailles, multipliait leur complexité. Désir neuf et ancien, coulant comme source d'avant les 7 jours du Créateur, lent et épais, soulevait son âme et la reposait sur une terre de braise. Le désir confondait son cerveau et tamisait ses cellules, dispersait dans son sang les éléments et les faisait se réunir à nouveau, décharnait ses os, les soufflait poussière dans son cœur et les ranimait neufs et brillants. Exténuée de ce désir sans fin, elle se tordait, les paupières retombaient, rideaux qui ne s'ouvraient plus. Elle entendait la respiration accélérée de ce corps penché sur elle, des gémissements, des soupirs, des cris, bref, cadencés. Elle demeurait immobile, paralysée de désir,
Des gouttes de sueur pleuvaient sur son visage, roulaient sur son sein, se déversaient même dans sa bouche, close pourtant. Elle gisait sur le sol, exténuée de désir, défaite de son corps. Il continuait à se faire. Hors d'elle, les seins poussaient encore, se dressaient, les courbes s'étoffaient, et les lèvres gagnaient plus de chair, rouge saillant, sa chevelure poussait sous ses reins, ondulait, le galbe de ses fesses se précisait, des sons luxurieux s'élevaient de deux corps, l'un ouvrier, l'autre incapable de se mouvoir, incapable d'autre chose que de grandir dans son propre désir. Je suis la voix étrangère à moi, la solitude dont le sentiment, je cherche, ne me console d'aucun amour. Je suis exilée de tout et de moi. Je ne force même plus le destin, j'y crois un instant, ma foi me déborde. Je prends ma quête pour un pays, j'ouvre les yeux. La joie est toujours quelques pas devant moi. Je m'épuise, échafaude des arguments. Je suis l'étrangère à moi, aux autres. À l'amour, mon credo m'est inconnu. Seul le poème est certitude. J'aime pour écrire, je casse la plume et pars au dernier mot. Je m'accroche au brouillard, croise au mirage. Je nage avec assiduité, je bats l'eau longtemps. Ma foi s'accroît, je garde les yeux et le cœur ouvert. J'abandonne mon corps à l'amour et le regarde, je débute l'histoire. Je la cache dans mes entrailles. Je suis ivre et douloureuse, je guette l'absence, si elle le manque. Je ris aux éclats, je me crois familière à moi, à l'amour. Je marche à ses côtés, lui prends la main. Je parle d'amour et de jouissance et de bonheur même. J'aime de toute ma foi. Je soumets mon corps, cela ne dure que le temps de cerise ou de lys. Je suis l'étrangère à moi, aux autres, l'étrangère de l'amour. Personne ne frappe à ma porte. Ou si cela arrive, je ne réponds pas. Tout m'est étranger, sauf le poème. Me voici abattue à nouveau, ramenée en exil. Me voici vide, vomissant le sang, parvenue à milieu d'utopie, ne regardant rien, sans aucune foi, ne parlant plus aucune langue. Une seule voix m'habite encore, c'est celle du poème. جاءت معذبتي من غيهب الغسق كأنها الكوكب الدري في الأفق قلت نورتني يا خير زائرة أما خشيتي من الحراس في الطرق قالت ودمع العين يسبقها من يركب البحر لا يخشى من الغرق قبلتها قبلتني قالت قبلت خدي فلا لا تبخل على عنقي